pena. Koteku la tendinta turah ka kebiarenta, pindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur penampatna pindo lah, gelah berekenna serpang pulah. Kataken lalap bujur, ula lupa ersembah, gelah keguluten minten nilah. Geluh enda lit kerina paksana, lit meriah, lit ka paksa susah. Labo kai pe rehna bagi ukur, gia bage tetap kataken bujur. Tawa e ula tawasa, tangis pe ula ngandungsa, ermedi ateku sekelewetta. Berat pe adi sisada, menahang adi ras kita, gelar Dibata la ermulia. Lit kenca perbebenta percubang i bas geluhta, ertoto nguku ku adepenNa. Koteku la tendinta turah ka kebiarenta, pindo gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur penampatna pindo lah, gelah berekenna serpang pulah. Kataken lalap bujur, ula lupa ersembah, gelah keguluten minten nilah. Geluh enda lit kerina paksana, lit Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu 19 Juli 2020. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Si pemena, i bas gelar runggun gereja ikataken kami selamat wari Minggu. Janah Minggu enda tanggal 19 Juli 2020, kebaktin ilakoken secara live streaming ntah pe via Facebook dan akan dibagikan ke YouTube GBKP Ketaren. Si peduaken, ipebetehken man banta pertua diaken bage pe pengurus PJJ, maka kebaktin i bas minggu enda ipertandaken man banta mahasiswa CP ntah pe Kolegium Pastoral si pemena, guna penelitian ras observasi i tengah-tengah runggunta Ketaren, mulai 3 Juli seh 13 September 2020, si tergelar Gaby Marceli Beru Sitepu, kekelengenta enda ngawan perpulungen PJJ sektor 13. Si peteluken, momo pasu-pasu si pemena. Ipasu-pasu tumbuk senina turangta Aristo Asmangin Surbakti, anak ipupus senina turangta Darwin Tobat Surbakti bapa, ras Seladeni Beru Sembiring nande, anggota PJJ sektor 13 runggun GBKP Ketaren Klasis Kabanjahe Sukarame, ras senina turangta Anesia Sabarita Pelawi, anak ipupus senina turangta almarhum Tuah Sembiring bapa, ras Bungaria Beru Ginting nande, anggota GBKP runggun Ketaren PJJ sektor 13. Persikapen pemasu-masun wari Rabu, 29 Juli 2020, pukul 17 WIB i Gereja GBKP Runggun Ketaren. Pemasu-masun wari Kamis, 30 Juli 2020, pukul 10 WIB i Gereja GBKP Runggun Ketaren. Si peempatken, kebaktin Minggu KKR enggo ibagiken ku YouTube KKR Ketaren ras Facebook KKR Ketaren, bage pe PA Kategorial Permata ibagiken ku Instagram Permata Ketaren. E maka man banta pertua diaken ras pengurus PJJ, gelah sipeseh man anak-anakta KKR, bage pe Permata i bas sektorta masing-masing. Si pelimaken, enda momo ilampirken kami i bas perdalanen kebaktin-kebaktin mandiri si enggo ilakoken i bas rumahta masing-masing. Tanggal 12 Juli 2020 seh 10 Juli 2020. Si peenemken, bujur ras salam sehat man banta kerina jemaat Runggun Ketaren. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejata enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Asa bancina ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313, siendeken ayat 1 ras 2, ipandu song leader ras organista. Saya si ukur kami, pengarak Pengarapen rata guna kinitekan reh paguna. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 62 ayat 1 ras 4. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh, i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 209 ayat 2 ras 4. Gereja Kristen sikaplah ersada pagula, ersada ukur min iban. Nata kegeluhen perpulungen i bas perdalan gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e, sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng sibenaken. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejaNa? Paksa teneng sibenaken. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu, erkiteken kurangna kepentarndu. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 211, ayat 1 ras 2. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku, ras isi pusuhku, i lebe-lebe Yesus. I lebe-lebe Yesus, reh aku latih ras berat, kualami deba nampat, i lebe-lebe Yesus. Alu mehamat iundang kami perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 305 ayat 1 ras 2. Alu mehamat perpulungen kundul kam. Seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Masmur 119 ayat 57 seh 64. Masmur 119 ayat 57 seh 64, enda siogeken secara antiponal. Enda kari ayat ganjil iogeken si dilaki, ayat genap kari iogeken si diberu. Masmur 119 ayat 57 seh 64, batang belinna ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si kelengi Tuhan, ope kita megiken kerna Kata Dibata, mari lebe radu ras kita ertoto, ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam Tuhan Dibata, si enggo mereken kegeluhen si mbaru man kami. I bas perkuah ras lias ateNdu, Tuhan, si tep-tep wari nemani kami, enda igejapken kami, Bapa, maka Kam me Tuhan kami. Terlebih pe, Tuhan, i bas wari enda. Senang adi ras Yesus. Si enggo iberekenNdu man kami, enda banci nampati kami, Tuhan, guna ngangkai kerna Kata Tuhan, gelah KataNdu e banci ipakeken kami jadi tendang ras ciken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami enda, Tuhan. E maka Bapa, pasu-pasuNdu kami kerina, Kam si ngkuasai diri kami. Terlebih pe kemahenNdu Bapa, Kam si makeken ia, guna banci nuriken kerna Kata Tuhan man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Dage Bapa, ngeranalah Kam man kami kerina, sebab kami enda enggo sikap guna megikenca. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu enda, Minggu i ja kita mperingeti GBKP njayo 79 tahun, ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. Kitab 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, enda iogeken kami man kam kerina ngawan ni perpulungen, bagenda katana. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaina kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si encedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutkenlah ka ku perbahanen si mehuli, e me pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri, janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh ras janah erbuah. Seh jenda pengogen khotbahta i bas minggu enda, mejuah-juah lebe man banta kerina perpulungen Tuhan. Shalom. Jadi kekelengen Tuhan, i bas minggu enda kita ipersingeti kerna GBKP njayo 79 tahun. E maka tema si seh man banta e mekap nggeluh ras erbuah, e jadi temata minggu enda. Jadi, turang ras senina i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, adi sibegi istilah nggeluh ras erbuah, enda biasana identik ugaken kerna kegeluhen sinuan-sinuan. Jadi kekelengen Tuhan, adi ngerana kerna sinuan-sinuan, paksa genduari sangana viral, sangana meriah kal iakap Moria, ntah pe pernanden dengan hobi baru i bas masa Covid enda kai, e me kap nuan bunga, bage. Melala genduari Moria ntah pernanden nuani bunga, contohna genduari bunga aglonema nina bage. Mulai harga puluhan ribu, ratusan ribu, sampai jutaan, e pe itukur. Engkai? Sebab nina menjalankan hobi, menjalankan kesukaan, e menyenangkan hati, menaikkan imun tubuh, nina kekelengen Tuhan. Tapi kekelengen Tuhan, kerna sinuan-sinuan enda kepeken kai, labo terjeng itukur, labo terjeng isuan, tapi perlu irawat, ipupuk, isirami. Bahkan lit deba idah kami sinuan-sinuanna e iende-endeina. Gelah uga, gelah banci ia turah, nggeluh ka alu mejile, terlebih adi kin lit sinuan-sinuan si biakna erbuah kai. Iarapken sinuan-sinuan e melala buahna, mejile buahna, dat ka ergana, e pasti jadi sura-sura meriah ukur. Em kerna uga sinuan-sinuan. Jadi kekelengen Tuhan, kerna nggeluh ras erbuah enda ternyata bukan saja menyangkut soal sinuan-sinuan, tapi pe soal kinitekenta. Kinitekenta enda iandingken layakna uga kin sinuan-sinuan si mejile si iarapken nggeluh ras erbuah. Jadi kekelengen Tuhan, enda situhuna, adi mungkin misalna kita pernah nuan jong, ntah pe siidah uga bibit jong. Adi siidah bibit jong ndai kekelengen Tuhan, kepeken bibit jong e enggo iperlengkapi alu alat, ntah pe obat, ntah pe racun hama, si i ja kari isuanken ku taneh, e iarapken ia terbebas dari hama i bas taneh, semakana turah alu mehuli. Jadi kita enda pe iandingken jadi sada bibit, bibit kiniteken si kin enggo ipilih Dibata man banta. Nah, jadi enda kekelengen Tuhan bahan khotbahta i bas minggu enda, ituriken ndai i bas surat Petrus 2 ayat 3 ras seh ayat si pewaluhken, ngingetken dua hal man banta i bas minggu enda. Si pertama kai, e me kap nggeluh i bas kiniteken. Em si pertama. Jadi kekelengen Tuhan, adi sioge ndai i bas mulai kin ayat 3, i je surat enda itulisken Rasul Paulus man perpulungen si Asia Kitik. Situhuna paksa si e perpulungen Asia Kitik sangana ia nggeluh i bas uga lalana pendahin guru-guru perguak, i ja melala i je perbahanen lagu langkah si la mehuli, sebab melala i je pengajaren-pengajaren si papa. Jadi erkiteken paksa e melala kal pengajaren si la mehuli, situasi tidak aman, situasi kacau, seh makana perpulungen i Asia Kitik paksa si e pe seri bagi kita. Uga kin ia lanai beribadah i bas nterem jelma. Harus i rumah masing-masing ia beribadah, em situasina. E maka mirip ras kita paksa genduari. Tapi hal enda ituriken Rasul Petrus bahwa kai si pemena kal i jenda i bas ayat 3 kai ndia, bahwa nina, Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Jadi perpulungen Tuhan, arah si enda ipersingeti kita kai, bahwa kita menjadi seorang Kristen itu bukanlah secara kebetulan. Menjadi orang Kristen itu adalah panggilan, pilihan Dibata, si enggo idilona kita. Kembali kita ku makna pengertian gereja. Eklesia, 1 Petrus 2 ayat 9 ngatakenca, Dibata enggo ndilo kita ndarat i bas gelap nari ku bas terangNa si lanai kal lang-langna. Jadi kekelengen Tuhan, e ningetken kita kembali ku bas dirita. Ternyata kita itu menjadi pengikut Kristus bukan karena kuat kita. Labo erkiteken gegehta, Tapi pelin-pelin pendilo Dibata si milih kita. Anugerah yang luar biasa kekelengen Tuhan. E maka kai? Uga nina Dibata man Jeremia. I bas Jeremia 1 ayat 5 uga nina, "Ope kam, kupilih kam, ope denga kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh enggo kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Bayangken perpulungen Tuhan. I bas bertin nandeta ndube, kita enggo ipilih, kita enggo idilona jadi anakna. Ipersiapkenna, iperlengkapina kita jadi anak Dibata. Meluar biasa kapndu e. Sekalak kita, dengan kekurangan kita, dengan kelebihan kita, kita ini sudah dipanggil Tuhan, idilo Dibata. Dipilih Tuhan kita, gelah kai? Ayat 3, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Em si pemena. E maka si peduaken kekelengen Tuhan, i bas kita enggo idilo ras ipilih Tuhan e, labo saja terjeng bage-bage saja, tapi iperluken i je e mekap turah ras nggeluh i bas Tuhan, seh makana kembali ku temata kita ngasup erbuah. I bas erbuah e, lit i je kai, lit i je proses. Proses pendewasaan iman, proses pertumbuhan iman, em iperluken i bas kegeluhen kita selaku kita enggo idilo Tuhan. E maka kai proses enda, bapa nande turang senina? Em enggo itulisken i bas ayat 4b, kai nina proses si pemena. E mekap ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari. Em proses si pemena. Ternyata kita tidak boleh serupa dengan dunia ini. Kerincuhen daging e harus sipulahi i bas dirita. E maka si peduaken ayat 5 kai ka prosesna nina, "Usahakenlah maka rakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli, e me pemeteh kerna Dibata." Jadi kekelengen Tuhan, adi idah ayat 5 enda situhuna, ngidah situasi perpulungen paksa si e, memang melala kal pemetehna. Kai pe iangkana, jago ia, pentar ia, tapi kai, sada ngenca la itehna, e mekap meteh kerna Dibata. La itehna kerna keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Jadi kai, perpulungen i bas paksa si e kurang pentarna. E maka isingetken, uga pe hebatndu, e harus kembali ku pemeteh kerna Dibata. Terus-menerus pengenalan akan Tuhan. Terus-menerus kita belajar kerna kata Tuhan. Harus ada proses mengenal Tuhan. Em ayat 5 enda kekelengen Tuhan. Jadi, adi siinget Job, uga Job ituriken i bas kitab Job. Sekalak si tutus, sekalak si paguh kinitekenna, tutus ia eribadah. Erpesta anakna berngi, pagi-pagi enggo ia ertoto-totokenna anakna, kai nina Tuhan, "Adi lit nderbih dosa anak-anakku, alemindu," nina Job i bas pertotonna. Tapi kai? Reh silangenna atena i bas ia. Lit i je pengujin bagi kami. I bas pengujin e memang dia terlihat kuat, paguh, tapi kai? Lit cakap arah dirina nina, "Tuhan, adi bagenda kal marenda hidupku enda susahna, marenda min paksa aku tubuh enggo me min aku je la lit," nina. Ada penyesalan dalam dia. Tapi i bas proses kinitekenna, i bas ia nggejapken kinisuin i bas dagingna, mate anakna, itadingken ndeharana ia, tapi kai nina? I bas Job 42 ayat 5, "Tuhan, kepeken pemetehku kerna Tuhan terjeng kai si ikataken kalak," nina. Kai ertina enda perpulungen Tuhan? Job sendiri, walaupun dalam kiniteken si paguh, ternyata perlu proses pengenalan akan Tuhan. Kita uga. Enggo nge tuhu-tuhu pemetehta e, e maka pemeteh kerna Dibata, ntah sentabi hanya terjeng kai si ituriken kalak. Berarti kai? Ada proses pengenalan Tuhan em si peduaken. E maka adi enggo lit pemeteh kerna Dibata e i bas kita, ayat 6 iterusken kai nina kekelengen Tuhan, "Harus ikuasai dirindu," nina. Kuasai dirindu kai e ertina kuasai diri, e me kap mengendalikan diri kita. Mengendalikan diri dalam arti bagaimana cara makan kita, uga rukur kita, uga kita mengatasi kehidupan enda, ada penguasaan diri yang harus lit i bas kita. E maka nina, adi enggo ngasup kam engkuasai diri, iterusken nina rakutken ku je ate megenggeng. Adi bahasa Indonesia nina megenggeng e tekun. Tekun kita, megenggeng kita tutus er-Dibata. Em, seterusnya. E maka enggo kita megenggeng, ayat 7 nina ka nina, amin gia kita enggo tutus ngikutken sura-sura Dibata, harus ada aksi. Harus lit i je kekelengen, keleng ate. Kai nina kekelengen Tuhan i bas ayat 7 nina, "Rakutkenlah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen, janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia." Ternyata perpulungen Tuhan adi arah enda siidah. Ternyata perpulungen anak-anak Tuhan bukanlah perpulungen si egois, tapi perpulungen yang terbuka. Keleng ateta temanta kalak Kristen, keleng ka ateta temanta kerina manusia. Em tugas kita. Ternyata erkiniteken saja tidak cukup, tapi lit i je aksi. Lit i je aksita e me kap ersaksi, encidahken keleng ate man kerina teman-teman sapih Kristen, rikut pe man kerina manusia. Nah, jadi, kai nina i bas ayat 8? Adi enggo kerina biak-biak enda sidalanken, kita enggo nggeluh ras kita enggo erbuah, nina Rasul Petrus. Penungkunenna genduari kekelengen Tuhan, enggo nge kam erbuah? Kuakap enggo nge bage. Adi idah kinitekenta sedekah enda, kuakap kita enggo erbuah. Jadi buahna e paksa genduari, em si peringeti. I bas GBKP enggo jayo 79 tahun, e buahna. Buah ate keleng, kekelengenta, para misionaris, para penginjil, si reh Belanda nari, me bage kapndu. Erbuah kinitekenna, lit kapna tanggung jawabna, guna nehken Berita Si Meriah e terkhusus man banta kita kalak Karo. Bayangken Belanda nari, paksa si e, ku Indonesia, ku Buluh Hawar, daerah terpencil, mau dia memberikan dirinya. Secara kai? Secara dana. Babana danana jah nari, ibangunna gereja, ibangunna sekolah, ibangunna rumah sakit untuk kita. Secara daya kai babana, babana i jah nari pendeta, penginjil, misionaris untuk kita. Iajarina kita teologi, kai pemeteh kerna Tuhan. Iajarina uga kita erdibata, em kekelengenta si Belanda nari. Tapi kai kekelengen Tuhan? I bas 23 Juli 1941, ia harus mulih ku kutana, me bage. Adi senen i bas sejarah, terlebih sejarah gereja, kalahna Belanda dengan Jepang, Belanda harus pulang, kerina harus ibaba. E maka mau tidak mau, GBKP paksa si e harus mandiri, harus njayo. Adi kin lit kalak erjabu ndai, kai pe lenga bo lit, tapi harus njayo, harus mandiri. E maka kai kekelengen Tuhan? Dimulai dari bawah. Uga dana paksa si e pe la lit, ersada arih kerina, ipepulung beras. Secara daya pe pendetata lenga bo lit kalak Karo, isekolahken ia. Gelah kai? Gelah lit pendetata kalak Karo. Secara teologi, adi marenda teologita pe ipake denga, uga kin kalak Beranda marenda enda enggo mulai. Inen, uga budaya kita kalak Karo. Enggo mulai ikulturasi nina, enggo kita beluh ngidahsa. Apai kin budaya e banci denga iterangi oleh kiniteken, em genduari tugas kita. Nah, jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, enda me ulihna buah kiniteken ndai. 79 tahun enggo jayo enda bukan umur yang muda. Adi nen umur manusia e enggo usia yang matang. usia yang sudah dewasa. Jadi siidah pe GBKP genduari, enggo nge kita sikap, gedung gereja pe enggo sikap, guna beribadah pe enggo sikap, gundari situasi Covid enda enggo ka banci live streaming bage akapndu, enda enggo sikap. Tapi kekelengen Tuhan, amin bage gia, ula kita merasa cukup. Ula kita merasa puas. Ah, adi enggo lit bage enggo me, bage. Tapi ternyata 79 tahun enda harus terus sitingkatken kualitas kinitekenta. Kualitas yang lebih baik. Guna kai? Guna mencintai GBKP si malem enda. Enggo nge sicintai GBKP enda dengan sepenuh hati? Sebab kai, perpulungen Tuhan, sentabi idah kami genduari, melala kita semangat membangun, tapi menjaga kurang. Bage kami. Membangun kita sikap, kita banci, tapi untuk menjaga apa yang sudah ada terkadang kita lupa. Jadi e mengingatken kita, kekelengen Tuhan, bagaimana diri kita kinitekenta sedekah enda. Ateku ngatakenca, ula min sempat bagi kuta Kamiah, gua kin kuta Kamiah, adi idah sinuan-sinuanna, batangna batang rimo, buahna buah ropah. Bagi. Batangna batang rimo, tapi buahna markisah. Enggo beda buahna. Jadi kita pe selaku kalak Kristen, invokasiota ndai ikatakenna nina ndai, "Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia gelar Tuhan." Tuhan Yesus pokok anggur yang benar. Kalau Tuhan kita pokok anggur, buahta pe anggur ka min. Ula bage ndai, batangna batang rimo, buahna buah ropah, berarti kai? Tidak sesuai. Jadi enda kekelengen Tuhan, cidahkenlah uga kin kiniteken nggeluh ras erbuah e harus lit i bas kita. Gelah i bas GBKP enggo njayo 79 tahun enda, tuhu-tuhu kita sudah mandiri secara dana, secara daya, secara teologi, terlebih i bas kinitekenta. Jadi perpulungen Tuhan, selamat kita mperingeti GBKP enggo jayo 79 tahun, kita pe jayolah. Jadilah kita perpulungen yang mandiri, perpulungen si megegeh, si paguh ka kinitekenta i bas kegeluhenta. Jadi enda sitik kerna Kata Dibata i bas wari Minggu enda, Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, kerna KataNdu si enggo ibegiken kami. Ipersingeti kami, Tuhan, gelah i bas GBKP enda enggo njayo 79 tahun, kami tuhu-tuhu nggeluh ras erbuah, buah si mehuli, arah pengeranan kami, arah perbahanen kami, rikut ras arah perukuren kami. E maka Bapa, pasu-pasuNdu kami kerina, ajarindu kami, persingetindu kami, Tuhan, gelah mampu kami jadi anak-anak Tuhan si encidahken uga kin sura-sura Dibata i bas kegeluhen kami. E maka Bapa, sampatindu kami, dingen Tuhanlah si mpegegehi kami. Arah KataNdu e, Tuhan si nuankenca i bas pusuh kami, si masu-masusa, gelah turah, nggeluh dingen erbuah alu mehuli. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, dingen mari siakuken kerna kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keyamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunduna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka perpulungen Tuhan, ersikap ka kita guna nehken persembahenta man Tuhan Dibata. I bas kita ersikap guna ngendesken persembahen, mari sibegiken Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen man Tuhan, nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." E maka tupung kita nehken persembahenta, radu ras ka kita rende, Kitab Ende-endenta 343, siendeken kari ayat 1 ras seterusna. Pasu-pasu bas Tuhan nari, ijabken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna jalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage Tuhan, persembahen kami ateNdu, abu papan enda man bandu, si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. E maka perpulungen Tuhan, radu ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaatta, ertoto kita. Ernolih-nolih Tuhan, kami ngataken bujur man bandu, sebab kebaktin kami enda Tuhan pemenana nari, seh ku bas pendungina enggo erdalan alu mehuli. Tuhan, katandu si enggo ibegiken kami, enda Tuhanlah si masu-masusa, gelah banci nggeluh ras erbuah alu mehuli. Tole pe Bapa, i bas paksa enda, ertoto kami Tuhan, man kerina anak-anakndu, paksa genduari, si radu ras kami kebaktin, amin gia i bas ingan si berbeda, i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan, tek kami, maka labo terligen matandu, Tuhan, natap ku tengah-tengah jabu-jabu kami, pribadi lepas pribadi kami. Itehndu, Tuhan, kerna situasi kegeluhen kami. Itehndu, Bapa, kerna kai si jadi kebutuhen geluh kami. Itehndu, Bapa, ntah lit sakit pinakit i bas daging kula kami. Tuhan, ertoto kami mindo man bandu. Tuhan tetap si masu-masu kerna kegeluhenna, mereken gegeh ras kesehaten, kiniersadan arih i tengah jabu, rikut pe pasu-pasundu kerina pendahinna, pasu-pasundu kerina sinuan-sinuanna, pasu-pasundu kerina usaha-usahana, gelah arah si e, Bapa, pasu-pasundulah enda, Tuhan, gelah jadi persembahen si merim, persembahen si ngena ate Tuhan, dingen banci ipakeken gerejaNdu, Bapa, guna pebelangken kerna beritaNdu, Berita Si Meriah. Bage pe, Bapa, si tading pe i bas kami, Tuhan tetap si masu-masusa, gelah banci ipergunaken kami, ipakeken kami bagi si ngena ate Tuhan. Bujur, Bapa, enda kerna pertoton ras pemindon kami, Tuhan. I bas si e, Bapa, kentisik nari idungi kami kerna kebaktin kami enda. Tah kai gia kegiaten kami sada wari enda, tetaplah Kam, Tuhan, jadi teman kami si ngkawali kerna kegeluhen kami. Bujur, Bapa, i bas Yesus Kristus kami ertoto dingen mindo ku Kam. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis dingen seh kita perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, radu ras ka kita rende Kitab Ende-endenta nomor 309 ayat 1 seh 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man belemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, man min kami tetap bas kebujuren, surgandu ka perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguyuten, sampatindu kami lako naluken dosa si man si rangenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Mari ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. kam anak kekelengen kami si tergelar Gebi, sektor 13 CP-ta, reh kam ku lebe enda guna mperkenalken dirindu ku tengah-tengah perpulungen Runggun Ketaren. Alu mehamat ipersilahken kami. Bujur, syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kupertandaken gelarku Gebi Marseli beru Sitepu bere-bere Ginting. Aku mahasiswa CP i bas Abdi Sabda nari, STT Abdi Sabda Medan. Aku mahasiswa CP si ngelakoken CP i bas runggunta, ntah pe ngelakoken penelitian observasi. Aku tading i Gang Saudara, Lorong 4B, nomor 78, janah aku anggota PJJ sektor 13, penggelaren Bapa MK Bapa Wanta Sitepu. Aku ngelakoken CP i bas gereja sendiri bage pe i bas runggunta GBKP Runggun Ketaren, erkite-kiteken situasi COVID-19 si la banci erbahan kami ngelakoken pelaksanaan CP i bas daerah si deban. Enda me aku nande ras bapa, i ja kari lit salah ras lepakku, ajarindu aku gelahna aku pe beluh ngelakoken si mehuli. Bujur. Bujur ninta man anak kekelengenta si enggo pertandaken dirina, janah anak kekelengenta enda bebere Pendeta Januar, Runggun Jadi Meriah. Janah sitotoken ia tetap ergiah-giah ukurna. Bujur, man bandu anak kekeleng kami, jumpa ka denggo atendu ngena. Dokter pagi ngelamar kam. Bujur.